anali ndi nkhosa Amini yofatsa yopanda mavuvu koma yokonda zinthu zedi. Nkhosa ya Amini inkayenda apa ndi apo nkumafuna itapita patali alidziwe dziko lonse lapansi mmene lilili. Nthawi zina nkhosa imeneyi inkapita mpaka pafupi ndi nkhalango koma galu wa Amini nthawi zonse ankayibweza nkhosayo pena kuyikalipira kumene. Koma tsiku lina nkhosa imeneyi inafunanso kupita kutali. Galu anathamanga changu nkukalipa, tiye bwerera changu iwe, kodi sumamvesa pati kuti kumasuka kwambiri uku kufunaku tsiku lina lake kutha kuzakuphesa. Nkhosa inadabwa nati, komatu sine kapolo ayi, nchifukwa chani nthawi zonse amakhala akundipanga control, nchifukwa chani amakhala akundikalipira nthawi zonse. M'maso misozi mwake nkhosa inakayima pafupi ndi mpanda wa waya akupanga kompleni pamene paja. Izizi ndikufuna kukamba apazi ndizo zimachitikira anthu ambiri akakhumudwa, satha kusiyanisa chabwino ndi choyipa chake. Chomwe amayang'ana ndi ufulu omwe iwowo ali nawo. Usiku wina kunada zabwinobwino monga muja momwe kudera masiku onse, ndipo nkhosa inakayima pafupi ndi mpanda ujanso. Kenako nkhandwe pang'ono mwa ubwino inayima mbali ina ya mpanda ngati ndi wabwino nati, koma zinazi ukudziwa sinimamva bwino galu uja akamakupanga treat mmene amakupangira muja. Nkhosa inaoneka yodabwa ndipo nkhandwe inapitiliza nati, taona kuyipa kwa galu amene uja. Tsiku ndi tsiku amakhala akukukalipira, kukupanga control siya ichi apayi penapo, kuchita kukusankhira kuti ndi udzu wanji omwe iweyo ukuyenera kudya. Tangoganiza ndi zabwino zimene zozo sakukonda olo pang'ono, amangokupanga control basi. Mtima wa nkhosa unakhazikika pansi ndi kuvomereza za chimene chocho. Chiyambileni kunali kuyamba kumumva wina wake akuumva ululu wake ndithu. Kenako nkhandwenso inati, kodi ukudziwa kuti ulu ndi ufulu ochuluka bwanji ku dziko lino lapansi? Aliyense to ali ndi ufulu kupatula iweyo. Chikondi chenicheni chili mwa omwe samakulesa zina zilizonse, samakukalipiranso popanga zina zilizonse. Uzikhala mmene iweyo ukufunira, chimenecho ndiye chikondi chenicheni. Pompo nkhosa inamva kukoma zedi, peace of mind inalowereratu mu mtima mwake. Kenako nati, nkhandwe iyi ndiye ikundimvesesa ine zedi, ndi wabwino akundilemekeza ndipo akulemekezanso ufulu wanga. Usiku umenewu nkhosa zina zinali zikugona, galu anali ali m'maso kutetezera onse. Pompo nkhosa ija mopsa mtima inapita kwa galu nkukamukankha nati, ndi woyipa zedi, koma galu sanazitengere. Nkhosa inalalata zambiri nati, usiye moyo wanga ndi wanga, wako ndi wakonso. Kenakonso anazembanso napita ku geti kuja nkukakumana ndi nkhandwe nkukatsegulira geti nkhandwe ija. Koma asanalankhule even mawu amodzi, mano a nkhandwe anali ali pakhosi pa nkhosayo. Before nkhosa isanamvesese ndi kutengapo phunziro, nkhosa inkathatha ndi imfa pamene paja. Inakuwa nkhosa ndi ululu ndipo inazifunsa kuti zitheka bwanji yemwe ndimankhulupirira nkukhala ondipanga chipongwe chonchi. Koma yankho limabwera mochedwa zedi. Yankho loti nkhandwe sinali nzake ayi, koma anali dolo yemwe anali ndi njala ndipo ankagwirisa ntchito sweet words pofuna kudya, ndipo zinatheka nkhosa ndi kufera pompo. Phunziro langa munkhani, mdani weniweni wa inu si yemwe amakupanga na atake kuchokera kutsogolo kwanu mukuonayi, koma mdani weniweni ndi uja poyambapo amakuuzani tinkhani tamaboza, kukunong'onezani kukhutu ngati wabwino, akufuna kukuonongani. Izizi zikuyambira pomwe tikadali ana, makolo amakhala bize kutilesa zomwe ife tikuziona ngati nzabwino. Usapange ichi nchoyipa, usapite uko, osacheza ndi awo. Iwe nkumati mdalayu ndi wauchikape kamba kuti akuchuluka kulesa zinthu zambiri, osaziwa kuti omwe akukulesani kucheza nawo ndachamba nanu muyambanso chambacho tsogolo lanu liwonongeka ndachina nkhandwe akuzungulirani inu nkumati awa ndiye abwino omwe akundipangisa ine kusangalala. Osadziwa makolo ndiwo ali ndi chikondi chenicheni mkati mwa mtima mwawo. Mabanja amuchimozimozi amuna kulephera iwe mkazi wanga tazivalako bwino mozilemekeza, usacheze ndi awa. Izi ayi zonso ayi, iwe nkumati ndi mamuna wankhaza ochuluka malamulo, osaziwa kuti amakukondani. Mchifukwa chake akukutetezani kuti ena ake asatenga advantage panjapo ndi inu. Kenako nkhandwe ina nkuza kunamizani kuti imakukondani, nkumakupitisani timalo todula, akufuna kungokugwirisani ntchito pa mapeto pake inu nkuzazizimuka banja lanu latha. Nkhandwe ijanso sinakukwatireni ana awiri m'manja, pamene mumaziwanu kuti amuna ankakulangizani aja ankakukondani ndipo sankafuna zoyipa zina zilizonse zikuchitikireni inuyo. Tipitenso kumbali ya za umulungu. Mulungu wati
mayi iwe zilemekeze muzochitika, sunga mulomo, usasute, usamwe, usaphe. Chigololo ayi sikuti pomwe akutilesapo inu mukapanga ndiye kuti zipanga affect mulunguyo ayi. Zonsezi amalesa kamba kuti zimabweresa chisokonezo pa moyo wanu omwe. Mbali ina ayi Satana nkuzati inu muli ndi ufulu wa chibadwidwe, valani mmene mungafunire, chitani zomwe mungachite, njoyani. Inu nkumati yemwe akukufunirani zabwino ndiyenda amene yoyo osati mulungu mwini kudziwa, mwini zolengedwa zonse. Pamapeto pake pomwe mukuzadziwa kuti Satana ndi nkhandwe, muli kale ndi matenda osachizika. Dziwani alipo anthu ena ambiri amagwirisa ntchito mawu oti ufulu pofuna kukuchotsani mu njira yowongoka. Mugwere nawo kumpompo limodzi. Mawu oti ufulu, kulibe mawu oti ufulu ku dziko lino. Mulungu sana angotilenga nkutipasa ufulu wonse. Mawu oti ufulu akubwera ndi Satana. Dziwani munthu yemwe amakuuzani nkhani zoyipa zokhuza akazi anu kapena amuna anu, amene yoyo ndi nkhando akufuna mukamvamo, musoke mtima muononge zinthu zanu zomwe muli nazo. Inu nkumati ndi abwezi. Dziwani omwe ali abwezi samakuuzani zinthu zoti zibweresa chisokonezo mmoyo mwanu. Kumbukirani, okukondani zenizeni ndi aja amakulesani zoyipa mwa ubwino, mokalipa, mokuopsezani, mokupserani mtima. Zonsezi kamba kuti musinthe, mukhale munthu wabwino pa iwo komanso pa anthu ena mpaka kalekale. Ndine Dini Studios, ndathokoza kwambiri kamba koonera nkhani. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani. Ndipo pamapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.